Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Elhamdülillahi rabbil alamin ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedil emin. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. İnşallah bugünden itibaren Yusuf el-Kardavi hocamızın yazdığı El-Kudsu Kadiyetu Kulli Müslimin, Kudüs her Müslümanın davasıdır, meselesidir adlı kitabını parça parça okumaya çalışacağız. Bizim için Kudüs çok önemli olduğu için Kudüs hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor. İlk başta kitabın ismine bakalım. El-Kudsu Kadiyetu Kulli Müslimin. Kudüs her Müslümanın meselesidir, ortak davasıdır. Yusuf el-Kardavi. Bu onun kitabıdır. Gruba atmıştım. Kitabı gruptan bulabilirsiniz. Darunel Arabiye adlı grubumuzda. Mukaddimetün. Kitabın ön sözü. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi. Hamd Allah'a mahsustur. Ve kefa, Allahu Teala her şeye yeterdir. Ve selamun ala rusulihillezine istafa. Yani selam ise onun seçkin elçilerine olsun. İstafa seçkin, yani seçtiği seçkin elçilerine olsun. Ve ala hatemihimil mucteba. Bir de selam olsun ala hatemihim, son peygamberlere, el müşteba yani seçilen, seçkin olan son peygambere de selam olsun. O da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve alihi ve sahbihi eimmetil huda. Bir de selam olsun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi ve sahbihi, arkadaşları. Onlar ki eimmetil huda, onlar da hidayet önderleridir. Yani hidayet önderleri olan ehli beytine ve ashabına da selam olsun. Ve mesabihid duca. Bir de onlar ki onlar karanlığın ışıklarıdır. Karanlığın ışıkları gibidir. Mesabih ışık, lamba manasına geliyor. Tekili misbah. Duca ise karanlık. Ve men bihim ikteda. Bir de salat ve selam olsun. Ve men bihim ikteda, yani onlara tabi olanlar, onların izlerinde gidip fehteda, yani doğru yola erenlere de selam olsun. Emma ba'd. Yani bundan sonra فَهَذِهِ هِيَ الرِّسَالَةُ الْعَاشِرَةُ مِنْ رَسَائِلِ تَرْشِيدِ السَّحْوَةِ. İşte فَهَذِهِ, bu kitap, هِيَ الرِّسَالَةُ الْعَاشِرَةُ, bu 10. risaledir. Min rasaili terşid sahveti. Yani İslami uyanış serisinin 10.sudur. Min rasaili, yani serilerindendir, risalelerindendir. Terşid sahveti, İslami uyanış serisinin 10.sudur bu. وهي تتحدث عن قضية في غاية الأهمية والخطورة علينا نحن العرب والمسلمين. وهي, işte o kitap, tetehaddesu bahsediyor, an kadiyetin, bir meseleden, bir davadan bahsediyor. Fi gayetil ehemmiyeti, son derece önemli, vel hutureti ve son derece hassas. Aleyna, bize, nahnul arabi, yani biz Araplar olarak, vel müslimine ve Müslümanlar olarak son derece hassas ve önemli bir davadan bahseder. Haythuma kunna fi ardillahi. Haythuma kunna, biz nerede olursak, fi ardillahi, Allah'ın yeryüzünde biz nerede olursak bu bizim için çok önemlidir. Fel kudsu fi mehabbir rihi. Kudüs fi mehabbir rihi, yani tehlikeyle yüz yüzedir. Buradaki mehabbir rih, yani rüzgarın estiği yerde, yani motamot çeviride. Ama bu bir kalıp ifade olduğu için, yani fi mehabbir rih manası, yani muarradun lil hatari, yani tehlikeyle yüz yüzedir Kudüs. Fi muvacehetil hatari dahimi. Fi muvaceheti, yüz yüzedir. El hatari dahimi,
yani baskın tehlikesiyle dahim işte komplo kurmak, baskın yani baskın tehlikesiyle, riskiyle yüz yüzedir. El-Hater-i Sıhyoni lezî beyyete emrehu. El-Hater-i Sıhyoni yani Siyonist tehlikesiyle ellezî o Siyonist tehlikesi ki beyyete emrehu yani komplosunu kuran buradaki beyyete yani akşamleyin komplo tuzak kuran manasına geliyor ama burada beyyete emrehu yani komplo kuran Siyonist tehlikesiyle yüz yüzedir. Ve haddede hedefehu. O Siyonistler ki haddede hedefehu hedeflerini belirleyen ve ahkeme huddetehu bir de planlarını sağlam yapan. Niçin? Li ibtila'il Kudsi. Kudüs'ü yok etmek için, Kudüs'ü yutmak için ve tehvidiha ve Kudüs'ü Yahudileştirmek için. Buradaki tehvid hevvede yuhevvidu tehvid Yahudileştirmek manasındadır. Bir de ve selhiha onu yani soyutlamak için min cildihel arabi ve İslami Arap ve İslami derisinden yani kimliğinden soyutlamak için ve kad a'lene kararahu ve lem yukhfihi Yahudiler ne yapmıştır? Siyonistler ve kad a'lene ilan etmiştir kararahu kararlarını ve lem yukhfihi gizlememiştir. Ve tehadda meydan okuyor ve tesadda karşı çıkıyor ve teadda yani hadlerini aşıyor. وَلَمْ يَجِدْ min ümmetil İslami ya da وَلَمْ يُجَدْ bulunmamıştır. Min ümmetil İslami İslam ümmetinden ala imtidadiha yani coğrafyaları uzun olmasına rağmen ve ittisai'a yani coğrafyaları geniş olmasına rağmen İslam ümmetinden görmemişiz. Men yesudduhu yani onlara karşı çıkan ve yerudduhu ve onları geri çeviren. Ve kadimen eskiden kalu yani bizim atalarımız şöyle derdi fil emsali atasözlerinde qile lil firavune firavuna denildi ma fer'aneke seni firavunlaştıran yani azdıran neydi? Kale Firavun şöyle derdi lem ecid bulmadım men yerudduni yani beni yaptığımdan alıkoyacak birinin çıkmaması cevabını vermiştir. İnnena fi hâzihi s-sahâifi nuridu en nunebbihel gâfiline. İnnena şüphesiz ki biz fi hâzihi s-sahâifi bu sayfalarda nuridu istiyoruz en nunebbihe uyarmamızı istiyoruz el gâfiline gafilleri en nuqide uyarmamızı istiyoruz uyarmak istiyoruz uyandırmak istiyoruz en naimine uyuyanları en nuzekkire hatırlatmak istiyoruz en nasine unutanlara en nuşecci'al haifine bir de korkanları cesaretlendirmek istiyoruz. En nuthabbitel mutereddidine yani şüphe arasında tereddütlü olan kişileri de ayaklarını sabit kılmak istiyoruz. En nekşifel hainin ve hainleri de ortaya çıkarmak istiyoruz bu sayfalardan. En neşudde ala eydil mücahidin ve mücahitlerin ellerini tutmak istiyoruz, sıkmak istiyoruz. Ellezine o mücahitler ki rafadul istislame teslim olmayı reddetmişler. Ve teharraru ve özgür kalmışlar minel veheni zayıflıktan, bitkinlikten ve sammemu ve karar vermişler ala en yaişu aizza'e onurlu bir şekilde yaşamaya karar vermişler. Ev yemutu şuhada ya da şehit olmaya karar vermişler. İnnel Kudse leyset lil Filistiniyine vahdahum. Kudüs sadece Filistinlilerin değildir. Ve in kanu evlen nasi biha. Her ne kadar Filistinliler Kudüs'e daha layık olsalar bile Kudüs sadece Filistinlilerin değildir. Ve leyset lil arabi vahdahum. Filistin sadece Arapların da değildir. Ve in kanu ahaqqal ümmeti bid-difa'i anha. Her ne kadar ümmet arasında onu savunmaya en layık kişiler olsalar bile Filistin Arapların tek değildir. Ve innema hiye li kulli muslimin.
Yani Filistin her Müslümanın davasıdır. Eyyen kâne mevki'uhu. Onun konumu ne olursa olsun. Fi meşrikil ardi, yeryüzünün doğusunda, ev mağribiha, batısında, fi şemaliha, kuzeyinde, ev cenubiha veya güneyinde. Hakimen ev mahkumen. Hakim olsun, mahkum olsun. Müteallimen yani eğitim görmüş olsun. Ev ümmiyen ya da eğitim yani görmüş olmasın. Yani ümmi olsun. Ganiyen ev fakiren. Zengin, fakir. Raculen ev imraeten. Erkek olsun, kadın olsun. Kullun ala kadri muknetihi ve istitaati. Yani herkes Filistin'e karşı, Kudüs'e karşı sorumludur. Ala kadri muknetihi yani gücü ölçüsünde ve istitaatihi yani yapabilmesi ölçüsünde, gücü ölçüsünde herkes sorumludur. Böylece feya ümmetel İslami ey İslam ümmeti hubbu artık uyanınız fakat ceddel ciddu artık iş vakti gelmiştir. Yani bıçak kemiğe dayanmıştır manası. Bu manaya geliyor. Buradaki ceddel ciddu bir kalıp ifadedir. Yani artık işin vakti gelmiştir manası. Yani artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Ve dakkat çalmıştır saatul hatari tehlike saati. Yani tehlike saati çalmıştır. Yani artık bıçak kemiğe dayandı ve tehlike sirenleri çalıyor. Buradaki dakkat saatul hatari yani tehlike sirenleri çalıyor. El-Kudsu diyor aman aman Kudüs'e sahip çıkınız. El-Aksa. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul i'melu. Diyor işte i'melu yani yapacağınızı yapınız artık. Feseyerallahu Allahu Teala görecek amelekum sizin amellerinizi ve resuluhu ve resulü de görecek. Vel müminune ve müminler de sizin yaptıklarınızı görecek. Ve seturaddune ila alimil gaybi ve şehadeti ve böylece diyor siz sonra yani döndürüleceksiniz ila alimil gaybi yani gaybı görülmeyeni bilen kişiye döndürüleceksiniz ve şehadeti ve görüleni de gören feyunebbiukum size haber verecek bima kuntum ta'melun yaptıklarınızı size haber verecektir. Evet arkadaşlar burada dersimizi bitiriyoruz. İnşallah günlük olarak Yusuf el-Kardavi'nin El-Kudsu Kadiyetu Kulli Müslümin adlı kitabından bir parça okumaya çalışacağız. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.